Killer Andalouse, deuxième partie. Bienvenue dans la deuxième partie de la 23e émission Métal 2025. Nous sommes le lundi 8 décembre et il est 21h24 dans les studios de la radio RVVS 96.2 FM. Et pour une fois, je suis très en avance, je vais pouvoir parler plus lentement. Et comme je le disais en première partie, c'est l'avant-dernière émission Métal de l'année. Il y aura ensuite 8 best-of, heavy, trash, death et black metal 2025. Et aujourd'hui, presque jour pour jour, l'émission fête ses 45 ans d'existence, depuis 1980. Et toujours au même endroit, ce qui est un record mondial pour une radio associative. Au programme de cette émission extrême, on commencera avec l'excellent trio de brutal trash grec de Shadowmass, puis le duo underground norvégien de Darvaza, ça s'écrit Darvaza. Ensuite du gros death metal avec Obscurity. Encore en Grèce, mais cette fois avec du black trash du nouveau groupe Sons of Hades. Et on finira en beauté en France avec un long morceau de Blut Aus. Je ferai un point sur les meilleurs actus métal, news, mag, livres et toutes les annonces, concerts fraîchement tombés. Et c'est parti! On part en Grèce avec l'excellent deuxième album de Shadowmass, intitulé Wastelands, qui sortira le 19 janvier. C'est un trio avec le nouveau guitariste de Suicidal Angels, qui fait aussi ici le chant dans ce nouveau groupe de brutal trash. En fait, c'est un mélange unique entre Coroner, Slayer, Aura Noire et Destroyer 666, que des groupes que j'adore. Ce nouvel album ouvre une nouvelle phase créative pour le groupe qui a été écrit en pensant à la scène. Prêt à être joué en live avec la même rapidité et intensité que vous allez entendre maintenant. J'ai donc hâte de les voir sur scène. On écoute le morceau Purge and the Savage Pressure qui ouvre ce nouvel album de Shadowmass. Killer Andalouse, deuxième partie. Wearing robes of
Shadowmass. Vous venez de découvrir un morceau de leur deuxième album qui sortira le 19 janvier. C'est tombé la semaine dernière. Préparez vos rames, car le Drakkar d'Odin reprendra bientôt la mer. Les titans du Viking Metal, Amon Amarth, seront en concert le 13 octobre au Zénith de Paris. Ils seront accompagnés de leurs frères suédois de Soilwork et Orbiculture. Et puis, quelques jours après, les groupes Behemoth et Dimmu Borgir se produiront ensemble au Zénith de Paris le 16 octobre 2026. Hélas, dans Dimmu, il n'y a plus le guitariste Gelder de Holman Child. C'était lui le moteur du groupe depuis plus de 25 ans. On verra ce que ça donne sans lui dans le prochain album. Maintenant, on parle international avec le deuxième album de Darvaza, intitulé We're Him, qui est sorti ce 5 décembre. C'est avec le multi-instrumentiste italien Omega du groupe Chaos Invocation, entre autres, et il en a une vingtaine d'autres, et le vocaliste norvégien Vras du groupe Bexen, lui aussi il en a une dizaine de groupes. C'est du black metal underground brut, mais d'une exécution remarquablement précise et riche. Cet album a été enregistré dans un vrai studio cette fois, mais l'empreinte spirituelle et occulte reste bien présente. On écoute le morceau Chaos Fire Devotion, Darvaza. Killer on the Loose depuis 1980.
Darvaza, vous venez de découvrir un morceau de leur deuxième album qui est sorti le 5 décembre. Et c'est tombé la semaine dernière. Si vous aimez le Death Gore Grind, les Américains de Exhumed et Gross Homme s'associent pour une tournée sans délicatesse, mais avec 2 dates en France. Le 11 avril au Backstage de Paris et le 28 avril au Rex de Toulouse. C'est le même chanteur pour les 2 groupes, il aura fort à faire. On part en Allemagne avec le 10e album de Obscurity, intitulé Arkeregen, qui sortira le 29 janvier. Depuis leur précédent album en 2021, le groupe a connu d'importants changements de line-up. Ce nouvel album mêle habilement des éléments modernes à leur force déjà établie dans le mélodique death metal viking, avec un son plus mature et abouti. Le chanteur Eric Grossio de Manegarm a été invité et prête sa voix inimitable, entièrement chantée en allemand pour un morceau. L'album propose 13 morceaux pour 56 minutes, avec une production fidèle aux habitudes du groupe, réalisée dans le prestigieux studio Forsihen en Allemagne. On écoute le morceau Kizariad de Obscurity. Killer on the Loose, l'émission qui fait trembler les murs de ton F2.
Obscurity, vous venez de découvrir un morceau de leur 10e album qui sortira le 29 janvier 2026. Et c'est tombé la semaine dernière, le groupe de black metal ukrainien 1914, spécialisé dans la Première Guerre mondiale, sera en tournée accompagné du groupe islandais de Black Doom, Katla. Une date est prévue en France, c'est le 16 avril au Backstage de Paris. Et on retourne en Grèce pour découvrir le premier album de Sons of Hades, intitulé Tombs of the Blinded, qui est sorti le 7 novembre. Sons of Hades a été formé en 2023 par le guitariste et vocaliste Apostalis des groupes Demolition Train, Winter Eternal, Shenso et Nightbreed. L'idée était simple, prendre l'esprit du black metal old school et du thrash speed metal et le pousser dans quelque chose de brut, direct et vivant. Ça donne du black thrash sombre, morbide et nettement défini. Le groupe puise son inspiration dans les riffs tordus de Merciful Fate, l'énergie de Venom, un peu de Celtic Frost et même du groupe Death, avec l'atmosphère oppressante de Mayhem. On écoute le morceau The Omen qui ouvre ce premier album de Sons of Hades. Du black, du death, de l'extrême. Killer on the loose. Sons of Hades, vous venez de découvrir un morceau de leur premier album, qui est sorti le 7 novembre. Et c'est la fin de cette émission. Merci d'avoir écouté Killer on the Loose, peut-être pour certains depuis 45 ans, ce qui en fait le plus vieux média métal au monde encore actif. Et je vous donne rendez-vous sur killerzoos.com, YouTube, Spotify, Deezer et compagnie. Et on va se quitter en France avec le 16e album de Blut Aus, intitulé Ethereal Horizons, qui est sorti le 28 novembre. C'est un projet mené par Vince Dahl depuis 1994 et qui revient avec un black metal atmosphérique avant-gardiste et plus apaisé. L'album s'éloigne des dissonances, des structures complexes des précédents albums, mais l'atmosphère reste intense grâce à un usage plus marqué du chant clair et des chœurs avec des touches industrielles subtiles et des orgues psychédéliques. L'album est présenté dans un beau digipack 4 volets avec un livret 16 pages.
Il est disponible en édition limitée sur CD en polycarbonate noir dans un étui exclusif avec un marquage à chaud vert. On écoute le morceau The Fall Open the Sky. Et moi je vous dis à bientôt pour une nouvelle émission.